headmaster manwi puila swkang posting mani Montola High School. Belai khe chini Tripura ha hinkhe jaga kaham, je buphang phano kaikhe kaham. Tripura ha hinkhe rangchak ha. Je kaisa buphang khe bo kaisa no. Je aroni Meghalaya rogo pine trees hin tei omo hai thaichuk thaiphang kuar. Chini Tripura ha hinkhe joto prokar buphang no. Plus SB school, hinkhe industry area, again bahanjak, borok khai thangmani SB school. Sankhola SB school. Oh, Sankhola SB school. Omo khe tam bazar ho? Omo Sankhola bazar. Sankhola bazar. Yang twi de ma thangnai. Ang right side twi se ma thangnai. Wini right twi ma thangnai. Ang khe naidi oro hwnkhe kaisa ri takmani industry. Ui yang twi de. Bazar yang khe o akhali solo school. Ko omo de kha mo ri takmani jaga. Daigya bazar sokphaikha. Daigya area omo. Asisong para ni. Para. Asis. Tom church. Believer church na? Believers. O tam para thangmani? Ha? Mohonto kami. Hinkhe kisa hathai chwngna. Ang ba rang khe khasi phainai na ble. So, gari khe kasai ma. Bapre, se kusukma. Toro tong. O. Tasi. Omo itsoling, itsoling. Na. Haile itsoling rok khai rok phaija phaija la ble. Rok phano. Oro salo, salsa waisa hinkhe tei pressure kwrwi. Pressure rok wngwi maya. Ha, ha, sa. Tang tang ma khaini ba. Nini pai pai len ha. Bapre. Hasam kusungma kai phila. Omo hai hasam kasa khe pressure manjak ya. Salo waisa kasa loro. Pressure kuno din manjak lak. Aswk hasam kusuk. Tei se tongkho. Nirok tam baisa toi philiya. Bike le ka kama. Oh. Kisa risk tong na. Flat rok. Koita poribar tong bai yang le? Ha? Oh. To pha itsoling lama khai rojak hamle. Nai lama. Hasam phani. Hasam sukmani. Mohonto para, Mohonto para. Aram nangkha. Chaphil ha. Tei sarwi evening walk khai o nogo thangwi. Nogo thangwi evening walk khai yokha. To hathai thaisa kama baina. Omo khe Tripura ni paithak simna dini. Paithak simna border ble na. Yang simna ni Khwai border ya hai phano. Ayang si abo tong Bangladesh border. Bangladesh, 7 kilometer mane. 7 kilometer a jaga ni bung tamo. Oh. Satchori. 7 kilometer khe ba chaliya ble oro ni 7 kilometer. Chin borok ni para de aro tong Satchori. Tong, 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 agana. Oh. Yang para bo tongo. Ayang naro le. Ayang Bangladesh naro chin borok to tong. Tong na na Bangladesh naro chin borok. Tongo. Chakha, belai khe chakha. Morning walk, morning walk rok khai yokha khna. Tini no pai paila. Iko mokha ni to. Mo. Oh, kwrwi jab le. Tei bwswk naithok. Naithok le. Mo joto no. Dalan nok se kwrwi. Kwrwi ni khe tam khamba. Nige? Gwnang khe tam nai bo. Aro koita poribar tong? 10 poribar. 10 poribar tong na. Jak kwtal bai khe 11 12 poribar khana. Oh, kwtal mane para se mane family kwtal ta. Oh, oh. Okay. Babul Debbarma. Babul Debbarma. Hejamarani. Nirok pai paijak na? Do. Omo khe Arun ni nok chibai. Tam para hwnjak nirok para? Mohan, he teka Mohan to Kopra para ta. Mohan to. Te pro khe Haping para. Age Hayung para. Hayung para ka age Haping o tang jaman nong. Hayung. Amar Hayung para ke dak nam kata mane. Gumonto ko Mohonto hwnka khe. Official. Hayung para. Kaham nirok para. Ekdom. Tongthok, tongthok. Tongthok. Umo wa tang wa bo. Betu. Wan bung de betu. Obo ni China ni de tamo khailai ma de. Obo de. Ni daba kwchana. Koi boson khna? Balokha mo. Namani. Nwngjak mangjak thangkha. Nirok koi boson kha sai de man? Abo ang da. Koi boson kha ni? Boyos da. 80 bosor laijak. 80 bosor? Oh. Ta koi hing tongma khub le ma kaham kha. Ke nini khe? Ni buhi ni khe boson kha? Ang bang khai ma yang. Ni sai sirai de okra? Bo okra ta no, hai bwsai ba bo. Bwsa ma bwswk wngkha nirokni? Wngkha bwrwi khoktam, chwla khokbrwi ta. Oh, kwthang de tongbai kho? Ai khe mo ang bwsa rok ya de. Kwthang de tongbai kho? Joto ni kwthang tongbai kho no ble? Tongbai kho. Nirok oro para khaimani koi bosor wngkha? Ma, mo tamo ya balokha. Ang kha oro ni jormo. Nirok oro de jormo, o jaga de? Mohonto Koboro para khalangma se. Da ko. Tei se hambai roi thangsinai. Hambai. Jotono. Tata khaibai side. Tata. Hambai. Thangmaya. Phai phidi. Agartala rok. Chalo.